Tá mé ag gcónaí ag fás mar ceoltóir, bhí mé gcónaí ag iarraí teagfáil a dhéanamh leis an lucht féachna agus tá mé ag iarraí an ceol clásica a comad bio freisin. Thusig mé ag casa ceol nuair bhí mé 3 nó 4 bliana d'aois, agus dás mo spéis ag ceol clásicach le mo múntar ceol nuair bhí mé a bunscoil, ghlach mé páirt san orchestra agus de réir a chéile, thusig mé buint taitnamh as an ceol clásicach. Tám im bháil den Young European Strings i Máileach Lia agus an ceol ar an náisiúnta na hÉireann freisin. An rud atá simú faoi ceol ar an náisiúnta na hÉireann is bíonn seans ads buaile le daoine ó gach áit sa tír agus bíonn an-crack a gcuin le chéile freisin. De gná casan an ceol ar an náisiúnta na hÉireann ceol clásicach ach sa ceolcurm déarnach casan mar ceol ó Venezuela mar ba as Venezuela ar conductor. Bhí sé rilí simú chun stíl nua a dhéanamh. Crochíonn siad ceol ar an bblion seo, tá sé le a céad bliain dar ban an Royal Concertgebouw Orchestra Young. Ba mé dul go dtí an ísiltír an saoire seo chun páirt a ghlacha leis an Royal Concertgebouw Orchestra Young. Cruthaigh siad an ceol ar an chun deisina thuirt do Dhaoine Óga ar fud na Heorpa. Tá róla gcuin mar ambassadors chun an ceol a comad bio. An bblion siáte bhí mé just fidding leis an keyboard agus thus mé ag scríú an air an seo. Bhí mé ag gcónaí ag canna ach níamh is ag gach duine raibh mé an ann a canna agus thusig mé ag scríomh ar an freisin. Bhí sé rilí simú ag obair sa stúdio bhí smuointe maith ag gach duine ar dús bhí stíl country ag mo éireann agus ní matla mé sin ach aníis tá stíl níos mó pop ó an bí d'athrigh mo éireann go thomláin agus is even le mé sin. Maith dom a scuil as min sin faoi glas le a bhí an ggóga just quit tú mo chrí. Bhí sé éasca faoi sibh gach ní ráis na grátú áta marrá nas muin go mai blog le a cuí leis gealta ní bha mé garú na gorá ag de héasa níl mé as na bhearachta mé gurí fórile de smog seo dé má manis Bain na cuimhní fá sang a jo tá cric na ha níl rud eile le rán i clisan nach bhfuil le le anis tám sér anis tám sér anis tám sér anis tám sér
Túisnú le bheitsáasta. Cad atá rá. Is rudí beaga atá an agus pí beag at ach nar sric tú soáile agus oscail tú na duras agus tá do bhádra just an seo ag wagan na tail agus ag léimthart just sinné. Is even an Milseán Magic Stars ach go háirithe an ceann le leanamh ceapantá se just really glóte. Is málam na rudí simplí cosú le má dúisíonn tú ribh de alarm agus tá tú ann fan sa lába. Gach leat ar héimisteach sa chóir tar éis scoil le mháim agus I gcónaí bhíam ag smíanamh like céir bhaid don duine agus like nuair déireann si like pasta nó nuair déireann si curry tom ar bhain an muice tá si just an rud is freis déin like ní mar géistú. Bruntas beagáil ó de chlán ó cháirde, you know, like packaged crispy, aonrad mar sin. Cupán tae sa maidin, mo cupán cafe céad rud sa maidin. Mo cupán tae le mo sean máthair gach ihe. Is even am ag smaoine faoi gohfuil an héal omlán fós os mo góir, like níla sam cá tak an tarú amárach nó an lá iní sin. So mar sin ceapan go sé comhéasa chun bheith ar bís I gcóir chuile lá. Nor hé méid ag dí clifií ghlacann le me seanathair I páirt na Craolfar nó páirt Nólan. Obrianna linn snábha le TG Óga agus tá siad có jazz agus a gcónaí chuann si manga glóir ar mo aig. Ceapan bhfuil siad an mo héal persanta na rudí beaga. Na rudí gláute sa domhan, na rudí na dútha, an gréanaigh taitneamh, an spéir, daoine ag ceiriú, daoine a bheith deasta daoine eile. Ceapan bhfuil siad sin na rudí tábhachtach, mar níl siad na rudí gnáach, tá siad na rudí speisialta.